Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopananda Dandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho agralo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho Bhagavate te sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena hetumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dī dīghāyutā tuyhaṃ hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū bhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Handa mayaṃ pabbājitā abhiṇhapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Dasa ime bhikkhave dhammā. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลาย 10 ประการเหล่านี้มีอยู่ Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เป็นธรรมที่บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจ Katame dasa. ธรรมทั้งหลาย 10 ประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า Evammiyaṃ ajjuvakkaroti. Abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. คือบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจว่า เราเป็นผู้เข้า ถึงเฉพาะแล้ว ซึ่งวรรณะอันต่างๆ อัน พิเศษ ดังนี้ Parapaṭibaddhā me jīvikāti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิต พึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจว่า การเลี้ยงชี วิตของเราเนื่องเฉพาะแล้วด้วยผู้อื่นดัง นี้ Añño me aggato karanīyoti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจ ว่า ระเบียบการปฏิบัติอย่างอื่นที่เราจะต้องทำมีอยู่ ดังนี้ Kacci-nu kho me attā sīlato na upavadatiti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิต พึงพิจาร ณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจว่า เมื่อกล่าวโดย ศีล เราย่อมตำหนิ ติเตียนตนเองไม่ได้ มิใช่หรือ ดังนี้ Kacci-nu kho maṃ anuvijjā viññū sabrahmacārī sīlato na upavadanti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิต พึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจ ว่าเมื่อกล่าวโด ยศีล เพื่อสัพ พมจารีที่เป็นวิญญูชน ใคร่ควร แล้ว ย่อมตำหนิติเตียน เราไม่ได้ มิใช่หรือ ดังนี้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจ ว่าความพลัดพราก จากของรักของชอบใจทั้งสิ้น จะมีแก่เราดัง นี้ Kammassako hi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจ ว่าเราเป็นผู้มีกรรม กรรมเป็นของตน มีกรรม ที่ต้องรับผ ล รดกตกทอด มีกรรมเป็นที่กำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจะเป็น ผู้รับผลตกทอดแห่งกรรมนั้น ดังนี้ Katham bhūtassa me ratimbivā vītipattantīti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจาร ณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิต ว่า วันคืน ล่วงไปล่วงไป ในเมื่อเรากำลังเป็นอยู่ในสภาพ เช่นไร ดังนี้ Kaccidukkhohaṃ suññāgāre abhiramāmīti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพ ชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิต ว่า เราย่อมยิน ดีในโรงเรือนอันสงัดอยู่หรือหนอ ดังนี้ Atthi nu kho me uttari manussādhammā ārammaṇiyā ñāṇadassanaviseso adhigato. Sohaṃ pacchime kāle sabrahmacārīhi uddonamaṃ upavissāmīti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพ ชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนือง นิตว่า ญาณทัส สนะอันวิเศษ ควรแก่พระอริยเจ้า อันยิ่งกว่าวิสัย ธรรมดาของมนุษย์ ที่เราได้ บรรลุแล้ว เพื่อเราจะไม่เป็นผู้ เก้อเขิน เมื่อถูกเพื่อนสัพพรหมจารี ด้วยกันถาม ในภายหลัง มีอยู่แก่เราหรือไม่ ดังนี้ Ime kho bhikkhave dasa dhammā. ดูก่อนภิกษุ ทั้งหลาย ธรรมทั้งหลาย 10 ประการเหล่านี้แล Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เป็นธรรมที่บรรพ ชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิต Iti ด้วยอาการอย่าง นี้แล Mayaṃ ovādapāṭimokkhappagāthāyo bhaṇāmase. Sabbapāpassa akkannaṃ การไม่ทำบาป ทั้งปวง Kusalasupasampadā การทำ กุศลให้ถึงพร้อม Sacittapariyodapanaṃ การทำหน้า จิตของตนให้ขาวรอบ Etaṃ buddhāna sāsanaṃ ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย Khanti paramaṃ tapo titikkhā ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรม เครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง Nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā ผู้ รู้ทั้งหลา ยกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอัน ยิ่ง Na hi pabbajito parūpaghātī ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย Samaṇo hoti paraṃ vihesayanto ผู้ ทำสัตว์อื่นให้ ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็น สมณะเลย Anuppavādo anupaghāto การไม่ พูดร้าย การไม่ทำร้าย Pātimokkhe ca saṃvaro การ สำรวมในปา ฏิโมกข์ Mattaññutā ca bhattasmiṃ ความ เป็นผู้ Sayanāsanaṃ การนอน การนั่งในที่อันสงัด Adhicitte ca āyogo ความหมั่นประกอบในการกระทำจิตให้ยิ่ง Etaṃ buddhāna sāsanaṃ ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย Mayaṃ paṭhama buddhabhāsitaṃ gāthāyo bhaṇāma se. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ aniddisaṃ เมื่อเรายังไม่ พบยาน ได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเน กชาติ Ahaṅkaraṃ gavesanto dukkhaṃ ratthi punappunaṃ แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่าง ผูกเรือ คือตัณหาผู้สร้างภพ การ เกิดทุกคราว เป็นทุกข์ร่ำไป Bhāgāhakatthitosi puna gehaṃ na kāhasi นี้แหละนายช่างผูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำ เรือนให้เรา ไม่ได้อีกต่อไป Sabbā te phāsukā matā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ โครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหัก เสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā จิตของเรา ถึงแล้วซึ่งส ภาพที่อันใดปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึง แล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา Mayaṃ buddhovādapāṭhaṃ bhaṇāma se. Hatha dāni bhikkhave āmantayāmi vo. ดูก่อนภิกษุ ทั้งหลาย บัดนี้ เราขอเตือนท่านทั้งหลาย ว่า Khayaddhammā saṅkhārā สังขารทั้งหลายมีความเสื่อม ไปเป็นธรรมดา Appamādena sampādetha ท่านทั้งหลาย หลายจงทำความไม่ประมาทให้ ถึงพร้อมเถิด Ayaṃ tathāgatassa paṭimā vācā นี้เป็นพระวาจามีนัย ครั้งสุด ท้ายของพระตถาคตเจ้า มันตกกระป๋อง อ่ะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ผมขอรวบรวมอาบัติทั้งหลายทั้งปวงที่สมควรเทศนา มาแสดงแก่ท่านผู้ภันเต ถ้าหากผมล่วงเกินในสิกขาบทใด ก็เป็นว่าแสดงในสิกขาบทนั้น ถ้าหากไม่ล่วงเกิน ก็เป็นว่าไม่ต้องแสดง Ahaṃ āvuso sambahulā nānāvatthukāyo thullaccayāyo āpattiyo āpanno tāpaṭidesemi. Āma āvuso passāmi. Sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Ahaṃ āvuso sambahulā nānāvatthukāyo pācittiyāyo āpattiyo āpanno tāpaṭidesemi. Āma āvuso passāmi. Sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Ahaṃ āvuso sambahulā nānāvatthukāyo dukkaṭāyāyo āpattiyo āpanno tāpaṭidesemi. Sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Dutiyampi แทรกมาทำไม Sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Ahaṃ āvuso sambahulā subhāsitāyo āpattiyo āpanno tāpaṭidesemi. Āma āvuso passāmi. Sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ vinayakathā sādhūkaraṃ bhaṇāma se.